Pamiarsa, krama Desa Adat Apuan, Kecamatan Baturiti, Tabanan, ngamargiang upacara ngaben ngerit utawi ngaben masal Atma Wedana. Puncak upacara pitra yadnya kamargiang nemonin rahina Anggara tanggal 10 Oktober warsa 2023. Bendesa Desa Adat Apuan Ketut Murtana kasarengin manggala karya Made Subur saha taler panyarikan Wayan Laba Adnyana maosang, ngaben ngerit puniki kadulurin antuk ngamargiang upacara pakeling, ngelingebin coblong saha nunas Betara Tirta ring Pura Dalem lan Prajapati, kalanturan antuk maresik ring setra Desa Adat Banjar. Raris kamargiang upacara ngeplugin tanggal 6 Oktober saha ngringkes ring tanggal 7 Oktober. Puncakne kamargiang nemoning rahina Anggara tanggal 10 Oktober sane kalanturang antuk ngamargiang upacara nyekah ring tanggal 11 Oktober. Edan panguntat ngaben ngerit kalaksanayang upacara majar-ajar miwah nglinggihang tanggal 12 Oktober warsa 2023. Prasida mamargi, duaning iraga ring masyarakat, yen sampun cumpu gotong royong punika seberat-berat gae, sesukar-sukar punika pekerjaan, pastika yen sampun bekerja sama, pastika sampun antar pamargi. Sampun mrasidayang raris ring sajeroning nepung tawaran kawentenan sang sane sampun lampus. Inggih punika atur uningayang titiang. Asapunika taler ngaben ngerit ring Desa Adat Apuan wantah kamargiang salami limang warsa apisan. Subrata nguningayang.